jing hơdră công an ñu mă krư̆ anŭn lĕ. Ñu laĭ ta hlăm brô 3 mlan ñu laĭ. Tơdah mơ̆ hmâo ôh êpul srăng đru lĕ tlaih ih dưi nao tơ čar mơkăn ôh, arăng srăng ba wĭt ih čih Việt Nam yơh. Ƀiădah kâo laĭ jăk ƀing ñu kơ Aê Diê, snăn ƀuh jing hơdră Aê Diê, mă bruă hlăm Aê Diê kơ mĭn UN, Liên Hợp Quốc, khư̆ mgang, kơ chính phủ Thái, wăt khăn ling Thái, mơ̆ dưi brơi ƀu sa čô kơ phung hmei ôh. Snăn hlơi pô gir, snăn kâo ƀuh lăn hmei dôk tơ sang war mnă. Dŭm thŭn ih dôk tơ anŭn hlăm krư̆ hlăm sang mnă. Sang war mnă kâo dôk lĕ anŭn đơ kâo 2 thŭn 7 mlan. Čang truh 3 thŭn anŭn. Anŭn jing hmâo hơdră chương trình arăng, jing trŭn arăng bảo lãnh hmei ti biă. Wăt mơ̆ anak ih mơ̆ arăng krư̆? Mơ̆ anak krư̆ lăn anŭn, čô krư̆ lăn anŭn arăng, ti ñu rơbiă hnưm hĭn. 7 mlan. Jing ih sui? Kâo sui. Snăn lăn. Wơ̆t hlơi si ngă rơju mơ̆ hmâo phung UN đru blŭ hĕ, mơ̆ ta si ngă arăng phung arăng đru, anŭn si ngă ih dưi biă hĕ lăm sang mnă Thái anŭn. Jing hmâo phung văn phòng anŭn luật sư, lăn anŭn wăt UN mơ̆ ñu mguôp mbĭt anŭn yơh. Ñu đru blŭ brơi kơ kơnuk kơna Thái. Snăn jing. Lăn anŭn jing si klei krư̆ lĕ yua dah jing kơnuk kơna Thái lĕ ñu mơ̆ kĭ ôh jing công ước Liên Hợp Quốc, dưi jum mnuih tị nạn. Năm 1951 anŭn. 51 anŭn. Yua anŭn lĕ jing si hmei dôk lĕ mơ̆ hmâo, si ñu lĕ bất hợp pháp. Hợp pháp. Snăn hmei kăn kơ hngah lĕ mơ̆ jing. Yua dah lăn ala arăng tơ jing si arăng mơ̆ čang ôh, mnuih dôk mơ̆ hmâo lĕ hră mơar. Snăn jing kâo ƀuh kơ Aê Diê dôk mbĭt hŏng grăp čô phung ayŏng adơi dưi găn jih klei kơnăp dôk hlăm sang war mnă ti čar Thái Lan. Anŭn, dŏ anŭn lĕ jing si klei krư̆ anŭn ăt kơbiă mơ̆ng ding chính phủ Việt Nam mơ̆, čŭt mơ̆ng čur. Ñu blai tăm yơh hmei. Chính công an Thái pô tăm yơh hưn. Snăn, anŭn yơh jing anai anŭn klei kơnuk kơna Yuăn ñu ngă kơ djuai ana drei mơ̆ thâo mdei mơ̆ thâo mjưh ôh. Băm kơ truh kơ hrơi anai hĭn. Snăn kâo laĭ jăk ƀing ñu Aê Diê hrơi anai hĭn Aê Diê atăt kâo dưi truh čar Mi, dưi mơtuôm ayŏng adơi găp djuai čar Mi. Snăn kâo ƀuh klei čar Mi anai jing klei hơdip êngiê anai. Tơdah ih kriăng mă bruă ih hmâo prăk, ih hmâo aseh huă djăm ƀơ̆ng, ih hmâo anôk sang dôk pưk, pưk dôk. Kâo lŏ plăk wĭt blŏ, ƀiă lĕ kơbiă mơ̆ng sang mnă anai, dŭm thŭn ih lŏ dôk hlăm čar Thái? Ih lŏ kơbiă mơ̆ng anai. Čang hmâo 3 thŭn mơ̆. Čang hmâo 3 thŭn mơ̆ lĕ ih kơbiă mơ̆ng sang mnă anai. Thŭn kâo kơbiă sang war mnă lĕ anŭn, thŭn năm 2020, 2021, tháng 3. Snăn kâo dôk truh kơ 2023 mơ̆, ƀiădah tháng 9 kâo dưi truh rai čar Mi anai. Nơ̆ng mlan leh anŭn, nơ̆ng mlan ih lŏ hriê truh kơ čar Amêrik anai? Kâo hriê truh čar Mi lĕ anŭn, lơ 13 mlan 8 thŭn 2023. Snăn kâo ƀuh jing, kâo truh tơ čar Mi anai kâo ƀuh si arăng tơ čar ala arăng thâo čum drông mnuih tuai, jing arăng dlăng mnuih mơ̆ hmâo kah pha ană djuai ôh, arăng dlăng mnuih jing hơdip klei mtăp mđơr, klei êngiê kơ djuai ana kơ mnuih. Ƀiădah kâo ksiêm dlăng kơ klei hơdip dôk tơ ala čar dăp ngư, djuai ana Đêga drei dôk tơgŭ klei kơnuk kơna Yuăn tŭ mjuă. Čang bi mdjiê bi rai bi luč, mơ̆ hmâo mdei ôh, tơl truh kơ hrơi anai hĭn, thŭn 2023 anŭn si lu ñu mă tơ ƀuôn krư̆ đăl kyua klei kơ lăn ala êa djuh. Pưk hma drei tơ lu tăm ƀai anŭn. Ñu công ty cà phê êa pôč ñu lač ñu mă hợp đồng đôč 20 năm, 20 thŭn ñu hợp đồng. Jih thŭn ñu hợp đồng ñu lač ñu tla wĭt kơ ƀuôn sang. Anŭn ƀuôn sang ngă hră ar. Čang kâo mkra. Kâo ba wĭt. Kâo ba wĭt lăn ala. Hrơi anai si ngă ñu ngă. Hrơi anai hĭn lĕ ñu čang puč jih phê anŭn hrơi anai hĭn. Mnuih ñu krư̆ lĕ ñu krư̆ ƀiă čang kơnuk kơna mkra. Brơi kơ klei dŏ lŏ ba wĭt lăn ala ƀuôn sang drei anai, mơ̆ ñu ba wĭt ôh. Snăn kâo ƀuh. Lĕ anŭn tơ ƀuôn lang. Lô, čin lĕ lô kơ dŏ lăn ala pưk hma dŭn ai tơt ai mơ̆. Kâo hơdip tơ ƀuôn Măp jing ƀuôn Măp, ƀuôn Lang, msĕ si sa boh ƀuôn yơh. Giăm nao hrơi, ƀat nao hrơi. Giăm ƀat nao hrơi. Snăn ƀuh kơnuk kơna Yuăn ñu mguôp hŏng công ty anŭn jing sa leh. Hrơi anai hĭn mơ̆ng công ty tăm yơh, mčŭt mčur ñu blai jih leh tăm yơh. Ñu brơi ngă kơ ƀuôn sang hrơi anai hĭn. Pơ phung ayŏng adơi ñu mă anŭn, si ngă, thâo mơ̆n anŭn digơ̆ phung ayŏng adơi ñu mă, phung ñu krư̆ anŭn. Kâo thâo yơh, anŭn lŏ jĕ ƀuôn pô, sa čô miêt kâo Y Luh. Leh anŭn ayŏng, jing kơ ayŏng Jah Nian, Y Čơh Mlô. Laih anŭn adơi kâo pô ama khua Rôsi Nê. Laih anŭn Y Thuăn Ƀuôn Yă. Laih anŭn ama anai, Y Ngut Hơđơ̆k. Laih anŭn kâo ƀu thâo săn, jing digơ̆ dŏ krư̆ rơnah hĭm sang war ană. Dah jing ñu mă krư̆ anŭn jing hlâo kơ hrơi ta hmâo tơlơi truh tơ mlan 6 hrơi 11 hă, mơ̆ hlâo hĭ tơ anŭn mơ̆ tai tơ anŭn. Hlâo hĭ tơ anŭn laih, ngày mùng 4 tháng 5 ñu mă. Jing hlâo hĭ. Hlâo hĭ tơ anŭn laih. Jing mơ̆ lŏm tôm lŏm bruă dih ôh jing. Mơ̆ tôm lŏm bruă dih ôh. Anŭn tơ ñu mă krư̆ gơ̆ lĕ, mă tơ mơ̆ hrơi ñu mă hăng pruh hrơi anai tlam giăm sa thŭn laih, hmâo brơi tôm ƀô̆ mơta. Pơgăp djuai kăn dih tôm ƀô̆ mơta mơ̆. Hmâo brơi tôm ƀô̆ mơta. Măt mŏ ană đa amĭ ama ayŏng adơi găp djuai, snăn ñu ƀuh klĕ kơnuk kơna Yuan ngă jhat. Snăn kâo čang rơmang, kâo đĭ YouTube anai kâo brơi quốc tế, brơi lên án kơnuk kơna, brơi tui duah phung anai, snăn. Laih tơ ƀuôn lan lĕ, kâo thâo anai, Y Jan Mlô anai, Y Ngui anai, Y Ngui Ñuôl. Laih anŭn tơ ñu tơ ƀuôn lan năm čô, snăn. Snăn lĕ ƀuh klĕ kơnuk kơna Yuan ngă tơjuă djuai ania drơi, lăn ala anôk ia djuh drơi pô. Drơi lĕ jing phŭn pô lăn, ƀiădah mơ̆ hmâo lŏ lăn ngă bruă pưk hma ôh. Ñu laĭ lĕ lăn ñu sơăi yơh. Djăp anôk djăp anăn, snăn kâo lĕ čăk bơni kơ Aê Diê, snăn kâo ƀuh Aê Diê, dih tat hĭ kâo tơ anai dih truh, lĕ kâo tôm ayŏng adơi, hŏng găp djuai kâo ƀuh sa klei mơak, kâo lĕ čăk bơni kơ Aê Diê. Ok, kâo lĕ čŭp lu biă, lĕ hmâo klei čang pơtă ƀuôn sang drơi dŏ hlăm ƀuôn sang dih si ngă čang pơtă tơ ñu čang tơ ñu dŏ. Snăn kâo lĕ čang pơtă mơ̆ kơ ayŏng adơi găp djuai drơi, dŏ tơ ala čar dăp ngư dih. Jih jang ƀuôn sang djuai ană găp djuai drơi, mrô sa drơi dưm Aê Diê tơ anăp drơi. Hlăm jih anôk drơi nao, anôk drơi dôk, drơi hơdơr mĭn, kơnơ̆ng drơi kơnang Aê Diê, hŏng klei pioh mơ̆ng wah lač. Laih anŭn ăt drơi hmâo klei răng mơ̆, drơi đhil hŏ ngă pưk hma, duah pưk ƀơ̆ng huă đăm đhil hơjăn ôh. Drơi đhil hmâo êpul. Đăm đhil hơjăn ôh, kơ yua dah kơnuk kơna Yuan čang tui duah. Lu êlan lu hơdră ñu čang ngă, čang djai msĕ si mdih. Y Pum, ƀuôn Yă, ti ƀuôn Kô Tam. Snăn kâo pơtă ayŏng adơi găp djuai drơi thâo răng, thâo kiă kriê drơi pô jing ñu mơak. Laih anŭn mrô sa tơ anăp drơi jing Aê Diê yơh. Mơ̆ hmâo sa mta bruă Aê Diê mdih ngă kơ yua anŭn, jih jang bruă Aê Diê dih ngă sơăi ƀiădah drơi thâo bi mguôp bi khăp jih jang mĕt wa ayŏng adơi găp djuai drơi thâo bi dlăng bam bĭt tui anŭn jing yua mrô sa. Jing kơ yua dah klei dŭm ta tlŏm ta adôk klei đaŏ klei čang rơmang klei khăp. Snăn klei khăp ñu prŏng thâo bi mguôp thâo bi dru. Anŭn snăn dŭm dŭm kơ ñu dui mơ̆. Sa ƀĕ kơmeh thâo jing sang thâo nua hlang thâo jing jê sa čô kai sa drơi mơnê thâo jing ôh sa boh ƀơ̆n prŏng. Snăn drơi thâo bi mguôp sa ai snăn yơh. Drơi thâo hmâo klei hơdip mơda, đĭ kyar djuai ania drơi. Snăn lĕ čăk bơni kơ jih jang djuai ania găp djuai drơi. Kâo laĭ mơ̆ ră lu sa blư̆ dơ̆ng kơ yua dah sĕ phung hmâo kơ pơtă phung ayŏng adơi hlăm dôk hlăm čar Thái Lan dih si ngă, ai gơ̆ arăng đưm ba dih ñu pơnah ai, pơdih čar, dih tơdih tơ mơ̆ khă pơtlah mơ̆ anŭn si ngă čang pơtă klei anŭn. Snăn kâo lĕ čăk bơni kơ Aê Diê, snăn kâo ƀuh msĕ si anŭn, msĕ si kâo ăt dôk jih đăp čar Thái Lan mơ̆, kâo dưi truh čar Mi mơ̆. Laih anŭn kâo čang pơtă mơtăn kơ ayŏng adơi găp djuai đa mơ̆n adơi đa anak čô dôk tơ Thái Lan kơ rơh. Mơnơ̆ng ai ñu tơ ih ăt msĕ si ăt srăng truh msĕ si kâo mơ̆. Snăn kâo truh srăng truh hlâo, ƀiădah ih srăng truh êdei. Si hơdră Aê Diê ñu dăp hmâo grăp čô drơi mdê mdê. Snăn kâo bơni kơ Aê Diê, čang rơmang ayŏng adơi găp djuai drơi dôk sĭt suôr hlăm klei đaŏ. Laĭ jăk. Snăn laĭ jăk bơni kơ Aê Diê mơ̆, jing kâo ƀuh msĕ si hơdră Aê Diê ñu dăp kơ kâo, snăn kâo dôk truh čar Mi anai tal hlâo arăng ba kâo tiu ƀang mên dih. Snăn kâo dôk hơjăn kâo, kâo mơ̆ hmâo ƀuh ayŏng adơi găp djuai ôh. Snăn laih anŭn kâo jing kâo lŏ ngă hrăm ar kâo, kâo hriê ti Salot anai. North Carolina. North Carolina. Salot. Snăn kâo dôk ti North Carolina anai, snăn phung ayŏng adơi dŏ pô djru hrăm ar kơ kâo anŭn. Snăn ñu ƀuh kâo. Snăn anai hĭn ih čang mdei hă, mơdah ih čang mă bruă. Snăn kâo laĭ kâo jing kâo mdei dôk ti tiểu bang Maine dih anŭn ñu hmâo tlâo mlan krah laih. Snăn anai hĭn kâo jing kâo čang mă bruă yơh kâo laĭ. Snăn kâo lač jăk bơni kơ Aê Diê, snăn kâo ƀuh jing sa hdră Aê Diê ñu dăp kâo lŏ mă bruă, ăt anôk bruă kâo mă ăt mơak mơh. Leh anăn jing sĭ si công ty anei ñu mâo klei đăo Aê Diê mơh. Snăn kâo ƀuh jing sĭ si lŏ mâo klei dŏ si họp anei dih anăn ƀuh yơh. Êlâo kâo mŭt hdră klei čiăng họp anei dih anăn ñu nao klei hdră wah lač, knang Aê Diê. Snăn leh anăn truh leh ruĕ klei dŏ họp anei dih anăn, kƀĭn anăn ăt ñu wah lač Aê Diê mơh, jao Aê Diê čiăng Aê Diê kiă kriê hlăm klei mă bruă kơnŏ anei dih. Snăn kâo ƀuh găp djuê mâo klei đăo jing sa klei jăk mơak snăk sơưn yơh. Snăn kâo ƀuh arăng drông jum, arăng tŭ drei jing kâo ƀuh sĭ si arăng dlăng ayŏng adei sa amĭ sa ama. Sĭ si anak čô arăng dĭm ama, arăng khăp thâo iêng kơ pô. Si ngă mơak mơ̆ mă bruă. Snăn kâo ƀuh jing mơak yơh bruă kâo mă. Lač jăk Aê Diê, Aê Diê mâo brei mă bruă jăk anăn, mă mơi Aê Diê dôk mbĭt ih, mă mơi gĭr hriăm bruă. Anăn kơ ñu jăk ƀiă anăn arăng khăp kơ drei, drei khăp kơ arăng mơh msĕ si bruă. Khua bruă hŏng drei mă bruă msĕ si bruă drei pô gơ̆. Anăn kơ arăng kơ mơak kơ drei, leh đru drei, leh anăn čiăng kơ mă mơi company anăn đĭ hriê kơ prŏng, anăn kơ ƀuôn sang drei, ta gơ̆ mâo hriê lu anăn jing ñu mă mơi digơ̆ mă bruă mbĭt hŏng ih msĕ mơh. Kâo lač jăk Aê Diê, lač jăk jih jang mă mơi phung dlăng anei, leh anăn tơdah ih mâo klei ƀuh anăn, ih bình luận ti gŭ anăn lač jăk.